Ka, teuma na gob bak awai Bakarah. Peugah hana syafaat nyoe. Hana nyang hana idin. Hana bantuan. Hana bantuan uroe kiamat. Kecuali peue atra nyang tamé keudroe, nyang keunan atra nyang keunyan sagai nyang na. Hana bak nyang hana idin. Bak nyang na idin Allah, na. Ya. Contoh, Abi, bak nyang hana idin? Hai kafé, hana idin. Ini bantuan, Mak. Padahal umat keuchik, Abi. Ah, umat keuchik. Hana idin. Nah, keu ureuëng mukmin na idin. Maka Nabi mengsyafaatkan akan ureuëng nyang beriman. Ka, nyan wajéb taiktikadkan, tayakini bahwa ada syafaat, ha, pada hari kiamat. Keu soe yang diizinkan oleh Allah. Siapa yang diizinkan mengsyafaatkan, ureuëng nyan nyang jeuet syafaat. Siapa yang diizinkan untuk disyafaatkan, itulah yang disyafaatkan. Meskipun hana geutem seulaweuet, Abi. Ha? Hana geutem seulaweuet. Beriman, ya, Nabi. Beriman, beriman, tapi seulaweuet, oh. Ya, ya. Oh, syafaat namanya. Oh. Ya, keu meurumpok hom. Teuma nyang geumeujanji lé Nabi kon ureuëng nyang, ha, jeumot ingat keu Nabi, jeumot meuseulaweuet keu Nabi. Nyan nyang geumeujanji. Ha, ma nyang laén, nyang laén ho. Ha. Ka. Ha. Hai, peue kiban cara? Lheueh droe maksiet, tamah maksiet lom ngon itam gob. Beu-o droe ka saboh bab. Nyan itam gob boh bab teuk. Ka habéh nyan, boh peue atra na plét nyan. Ha. Peue man takheun lom? Oh, takheun ju lom. Wa ba'du. Adapun kemudian daripada itu, maka lagi akan berkata oleh hamba yang fakir ilallahi ta'ala. Ha, lagi akan berkata oleh sidroe hamba yang fakir, yang selalu berhajat kepada Allah Ta'ala. Teuma na hamba nyang hana berhajat? Hana, mandum. Nyang na peue cit? Nyang na hana ithée droe. Nyang na hana ithée droe berhajat. Ipike hana ipeureulée keu Tuhan. Maka geuyue seumayang han item. Han geubi maksiet, maksiet. Ya. Kiban? Adak meudeh kaseb ngon maksiet nyang kana, ngon jaweueb nyan tamah maksiet saboh teuk. Keupeue teuh urusan buet Tuhan, ta urusan ka tadroe teuh. Ta Tuhan keupeue teuh urusan, la yus'alu amma yaf'alu. Ya, wa hum yus'alun. Tanyoe nyang hak ditanyakan. Ya. Geuteukeudi Allah Taala, bah nyang geuteukeudi, geuteukeudi, keupeue urusan tanyoe. Ha, hana geumeukunci bak geutanyoe. Ha. Ka. Mamandum hamba, mamandum makhluk berhajat kepada Allah Taala. Kon meuhat peungarang nyoe mantong. Cuman nyang le manusia hana rasa. Tidak merasa dirinya berhajat kepada Allah. Ya, pengarang ini sangat-sangat merasa berhajat kepada Allah, maka geukheun dirinya itu fakir, orang yang berhajat kepada Allah Taala. Ya, karena sangat mengharap bantuan daripada Allah. Keupeue? Untuk bisa menyelesaikan mengarang kitab ini. Ya. Ka, kebanyakan manusia hana rasa berhajat. Kon hana berhajat, hana rasa. Nyan ureuëng mukmin. Meunyoe ureuëng kafé kadang hana diakui. Tidak mengakui dia berhajat, padahal dia berhajat. Meunyoe ureuëng beriman kon tidak mengakui, diakui dia berhajat, tapi tidak ingat. Tidak dirasa bahwa dianya berhajat kepada Allah Taala. Padahai tiap detik tanyoe tapeureulée kepada Allah, tapi tidaklah tiap detik hati ingat kepada Allah. Peureulée-peureulée keu Tuhan, tapi hana teuingat. Ya, nyan nyang ramé. Nyang ramé lagée nyan. Peureulée kepada Allah, peureulée. Na teuingat keu Allah? Hana. Ya, peureulée, peureulée, teuingat tan. Nyan namanya Zainul Abidin. Ya, anak Muhammad Al-Fatani, Fatani nanggroe. Ya. Fatani Thailand, ya? Ya, Thailand. Ghafarallahu li, geupeuamphon oleh Allah bagi lôn, wali walidayya, bagi dua mak ulôn, dan bagi sekalian ureuëng muslim. Artinya, Allahummaghfirli. Walaupun geutuléh ghafarallahu li, maksudnya doa. Ya Allah, neupeuamphon lôn, neupeuamphon dua ureuëng syik lôn, neupeuamphon sekalian orang muslim. Telah meminta akan daku oleh setengah saudaraku. Ya, kheun gobnyan. Kheun Teungku Zainuddin. Ya, geulakée. Geulakée bak lôn oleh setengah saudara lôn. Nyoe geulakée memang geulakée ngon babah, atau geulakée geukalon halnya? Boleh jadi. Boleh jadi geulakée memang geujak ureuëng bak gobnyan. Geujak peugah, "Hai Teungku, neupeugét saboh kitab keu kamoe. Kitab tauhid dalam bahasa Melayu, kareuna kamoe hanjeuet bahasa Arab." Boleh jadi meunan, boleh jadi kon lagée nyan, cit hana meusidroe pih ureuëng tukang jak. Tapi geukalon kondisi kehidupan masyarakat, ipeureulée kitab bahasa Melayu. Karena watée ilok kitab Arab, tan jeuet. Ha, meubaca hana itu. Ha, maka ipeureulée. Maka halnya manusia menuntut, kalaupun lidahnya tak meminta. Lidahnya tak meminta, tapi keadaannya menunjukkan bahwa dia butuh. Ya, takalon kehidupan ureuëng lam masyarakat jinoe. Ya, hana ramé ureuëng nyang meulakée, tapi mandum ureuëng ipeureulée. Ha, mandum ureuëng ipeureulée iéleumé, tapi hana ramé ureuëng nyang tem, ha, jak mita iéleumé. Ya. Ka, jadi boleh jadi hal manusia, ha, geukalon mereka itu membutuhkan kitab nyoe. Aslahallahu li wa lahumul hala wasyana. Ha, nyoe doa. Jumlah mu'taradah. Nyang geumaksud keu doa. Telah membaiki oleh Allah Taala bagiku dan bagi mereka itu hal dan sya'an. Akan peue geulakée, akan bahwa aku suratkan, kutulis bagi mereka itu akan suatu kitab pada menyatakan ilmu usuluddin. Padahal aku terjemahkan daripada Mukaddimah Syekh Sanusi. Ya. Nyan ban permintaan kaum menyusun saboh kitab tauhid, ya, yang geuterjemahkan daripada kitab Mukaddimah Syekh Sanusi, serta kutambahkan atasnya daripada beberapa kalam syarahnya, ya, supaya bék panyang that. Ya, lheueh geuterjemah matan, kemudian geutuléh syarah bacut thoh dan hasyiahnya, supaya nyata maksud daripada kalam Syekh itu. Meunyoe hana syarah dan hana hasyiah, kadang-kadang hana tapahami. Maka peureulée syarah. Ya. Dan jikalau tiada aku ahli bagi yang demikian itu sekalipun, ya, nyoe merendahkan diri. Geupeugah, kalaupun lôn kon ureuëng nyang ahli. Ya. Tetapi iktimad aku kepada taufik Karimil Wahhab. Artinya, berpegang aku kepada Allah yang memberi taufik. Ha, yang Allah itu Karim, lagi Allah itu Wahhab, amat banyak memberinya Dan Allah memberi tak mengharap balasannya. Karimi. Taufik, ha, karimi. Artinya taufik Allah yang, ha, karim. Lagi Allah itu Wahhab. Ha, karim, maha mulia. Artinya,